Nii, järgi mees. Ja teil on viimalikult kohtunud poisid, kui ma tuda vastu tagasi ja arvavad soojadega. Nii. No ja kui see pesisse paneb, siis olete sinna see viskaja. Ei saa, nii. Teine ring. Vaatame kohe, kas siin keegi täna saab. Siia korbi palli sisse ka. Jee! Suure vanane! Nii, ja me teeme tõesti ruttu, kui aega on nii suhteid lõppama. Nii, väga hea! Läheb põnevaks, läheb põnevaks! Jaa, suur vanane! Nagu näha siis, see korv võtab palju vastu küll. Hoo! No mis sa oskad osta? Suure vanane tavalusiga, kui meie tänastu peab vaatama. Nii! Sinu kannab veik ilmselt, kui me oleme aru saanud. Nii, ja hea võtaks võistajad! Ja tuletan meelde, kes nüüd siis selle võistluse eel ringi võidab. Tuleb viskama meil 100 euro viset vitsi auhinnale. Jaa! Võitja on siin! Saame tuttavaks ka tegemist on Rakvere mehega, kuidas see nimi on. Kõigepealt ma soovin sulle õnne. Õnne finaali jõudmise puhul ja see vitsi toodete valik on kõik sulle, sõltumata sellest, kas sa viskad sisse või mööda või lahkud üldse siit minema. Vali ise pool ja mängu reeglid järgmiselt, sa pead tabama kõigepealt keskijoonet. Kui sa oled selle sisse saanud, pead viskama ka vabaviske. Ja kui sa sellega sisse viskad, siis saad endale 100 eurot puhtale käden vitsi poolt lisaks sellele suurele ja uhkele vaagnale. Ja publiku midagi kaasa eiti Rakvere Tarva fänni! See mees on täna juba siin saalis visanud päris mitmeid häid viskeid, aga pole hullu midagi. Tänud sulle hea võistluse eest ja see vitsi auhinna pakettiga läheb siis Rakvere ja